Hola, soy Emily Virginia Pacheco Cordero, estudiante de la carrera de licenciatura en enfermería de la Universidad Estatal de Milagro. Estoy cursando por el segundo semestre. El día de hoy vamos a hacer la primera etapa del proceso de atención enfermero, más conocido como el PAI, que es la valoración. Esto lo realizaremos mediante los 4 pilares fundamentales del examen físico, que son la inspección, la palpación, la percusión y la auscultación. Sin olvidarnos de antes de hacer la anamnesis, y que la anamnesis es la entrevista e interrogatorio que le realizamos todo personal de salud a los pacientes para poder recaudar la mayor cantidad de información. Después de esto tenemos que hacer nuestro respectivo lavado de manos y colocación de nuestros protectores de bioseguridad, como la mascarilla y los guantes. Entonces procederemos a informarle al paciente qué es lo que le vamos a realizar. Hola, mi nombre es Emily Pacheco, soy estudiante de enfermería y hoy le voy a realizar una pequeña exploración, una pequeña valoración. ¿Me permitiría realizarla? Sí. Como ya hemos tenido la autorización del paciente, ¿permitiría retirarle su camisa? Sí. Entonces procederemos a realizar el primer pilar fundamental, que es la inspección. En la inspección vamos a ver la coloración de la piel, la simetría y si es que tiene algún hematoma. Pasaremos a la palpación, en donde vamos a palpar al paciente y sentir si es que tiene alguna anomalía o está en todo estado normal. También en la palpación podemos encontrar los diferentes tipos de pulsos. ¿Qué es el pulso? El pulso son los números de latidos cardíacos que se puede percibir en un minuto. Debemos tener en cuenta las características del pulso, que es la frecuencia, el ritmo, la simetría y la dureza, en donde vamos a explorar los tipos de pulso cefalocaudal. Tendremos el pulso temporal, pulso facial, el pulso carotidio, el pulso axilar, el pulso braquial, el pulso radial, que está debajo del pulgar, el pulso cubital, el pulso femoral, que está por en medio de la ingle. Tendremos el pulso popliteo, el pulso tibial lateral posterior y el pulso pedio, que está entre medio del primer y segundo dedo. Para esto debemos tener en cuenta el rango de lo que es lo normal del pulso, que es de 60 a 100. Haremos una prueba con nuestro paciente para ver cuál es su pulso, si es que está en el rango de lo normal. El pulso se lo puede medir durante todo el minuto o lo podemos hacer durante 15 segundos y multiplicarlo por 4. Permítame su bracito. En el cual nuestro paciente tiene 80 pulsos por minuto, que quiere decir que está en el rango de lo normal. Pasaremos a la auscultación, en donde se consiste en dar pequeños golpes para saber y escuchar los sonidos que pueden ser mates, sonoros, hipersonoros o timpánicos. Luego procedemos a la auscultación. Haremos la auscultación cardíaca, en el cual tenemos que tener en cuenta los focos de auscultación. Vamos a ayudar por un instrumento que es el estetoscopio. El foco de auscultación aórtico se encuentra en el segundo espacio intercostal en la línea paraesternal derecha. El foco de auscultación pulmonar se encuentra en el segundo espacio intercostal paraesternal izquierda.
El foco de ocultación tricúspide se encuentra por la apéndice sifoide en el quinto espacio intercostal en la línea paraesternal izquierda. Y el foco de ocultación mitral se encuentra en el quinto espacio intercostal por la línea media clavicular. Ahora haremos la ocultación pulmonar, en el cual debemos seguir una secuencia en forma de zigzag. Comenzaremos por este lado y lo haremos bidireccional haciendo por los dos emitores el mismo procedimiento. Respire, inhale, exhale. Inhale, exhale. Inhale, exhale. Inhale, exhale. Inhale, exhale. Inhale, exhale. Esto también lo realizaremos por la parte posterior. Le pediremos al paciente que por favor se siente, en el cual haremos el mismo procedimiento, lo haremos en los dos emitores. Inhale, inhale, exhale. Inhale, exhale. Inhale. Una vez más. Otra vez. Otra vez. Otra vez. Y así lo realizamos hasta la línea infraescapular. Y esto ha sido todo por hoy. De antemano, muchas gracias. Espero que les guste el video.